Hera gu hedui kibe sak ra hangge tinggîmme ne anui lu ra hangge ran nai ke lei kacheube ’mpeumi bau dui ne kia mai lei. ’Mpuimi nai ’mpeumi kakge anui gu difference bambe tak ze aigum lei. Namai rehei ge runne mak lei. ’Nda kechîngme ne du, mipau mipaî ne du, sa diak ku lei ze. Anui ’mpeumi mâ pe gie runne lu tew lei. Kane pa tâtew kat tu ga lei. Mi karunne michu du du ning ai kane lau. Kedeireime heli du anui ning ai kane lau. Sa ra du i mak lei. Kale su du nangnui suage salia ra lei, i ne lung nei rasam. Anui ’mpeumi mâ, anui Zeme runne nai ge kedeireime ne kacheu gu. Anui ’mpeumi mâ, pe dage kesiabe ze pa tâtew de lei kacheube luilung gum ze. Haimena ne ning di de. Kagene chize anui return mu ra, tew ra, sorry, return mu ra tew ta ra lei. Chize anui return tei, return mu ra hangge rewind tew bam di ze na, anai kia kantua ga ngau ta gu lei. Anui Zeme ki rasam gene, anui ’mpeumi chaikeu dezaine, pa leu gai riak, tingchu summe nangnui lei ze seu la lau gu lei. Chize anui ’mpeumi mi ge mei nune, anui ’mpeumi me gu kaheleu ku lau. Anai ki rasam gene lu tei ba, seu diak ba, anui pau paî ne sa diak ba, chize anui â ’mpeumi na mi ge hangse sa gai lei. Lu tei gai gu lei. Kane i kau mei sia ka lau chize. Zaine, ’mpuimi michu ning ai kane. ’Mpuimi mi dage, azangpeu ne, azangpui du gai lu kau se lei. Example ge. Azangpui ze, kahegebe pui mei, kaheleube pui lau. Chuna ka gu generation na sa ta di ze, ’nzinai ’nda na anui pau paîme ne. Aigumbe culture, aigumbe traditional. Anui a lu tei de bam lei. Chidane aigumbe kesia sia lu za. Ning du ning ta di ze. Pie du pie ta di ze. Anui mi ’mpui, mi de soi ra hangge anui tew tat kam ra ku lei haimena ne. Anui aigumbe luilung ge, kenung kai dam da. I kelak yibe peu lei, i sachibe peu lei, i dibe peu lei, i ne president lei, i ne secretary lei, acheu ze bam di zena, anai ki rasam ma ’ntua de ra mak ge. Nama sime ramme, apau ge, anui mâ tew mi zun, ’ngking mi zun, ’ngking lu ze rang mi, kesang ze, rang ai rang ge, i ne kaguibe rasam nangnui sua salia lei. Chidane nangnui dage, ningnui gu knowledge ge, namai anui gu Moksha Foundation gu herasam chi kamime, association gu herasam chi kamime, anui dage nangnui pau mi zun pau ai lau ze i ne nangnui suage keduine ze seu ze kia mai lei. Nung kadam da, mâ yibe tew ra hangge anui temei le mak sai na. Mâ yibe tei ra hangge, mâ yibe ngau ra hangge, mipaî mi yibe tei ra hangge, michiami ra hangge, temei lu mak sai na anui. Michiamibe ngau lak tibe ziegene, ngau lak ra changbe ziegene, ningnui chiamime, ningnui dage ningnui let kanzeime, ningnui samkie kanzeime ze, anui dage rang mi zun rang ai ra, salia mi zun salia ra hangge i ne ningnui suage lunei ze pau gai lei. Aize nangnui mâ chime, mâ sak kamime, sam mi chiduime ze, anui rang mi zun rang ai lau. Mipui mipeu ne, miname chu lungkeu lu ze, mipui mipeu ne michu ’nggia gai dia kai di luilung gum. Gum. Acheube riage ze anui dua treatment tew ze bam dibe ria gum. Namai, chika mime ramme, pebau ge wang suai lume ramme ne, keta leine, lu tei gai ra, aya, ketei gai ra hangge. Ningnui chu kia mai lei, nda herasam gene rang ze, hetei benai hekun. Heguang tew nei, heteipui za pa, tat rai lu ze, i ne heguang tew ra hangge, heguang bam ge i ne ’ntau ra hangge, raiwang dui lei kacheube pelung ge kaning se lei. Kane hekunpui za, penai nga heguang tew ra hangge competition tew dege, heguang bam ge ’ntau ra hangge competition tew dege, Ning ai dege, competition tew ra hangge ning ai lu ze, hekunpui da pa nzei tun ze wang lu ze, heguang bam ge ntau ra. Chi lu ne, pe dage kaning lei kau. Kane, heteipui ze pa ne rai wang sing lu ze heguang bam ge ntau sing ra. Ning ai lu ze hangna, heria lu ze tatchu de chi lei. Tatchu dege, hekun du a mpuiki ge wang dege, mpuiki ge tatpat dege, mi ne disturb tew ra kau ga. Hekun kerai, tat hedau se du, nang daime tat lau, nang kau tat tew ra tat lau ze, du, hekun du a disturb tew mak ze pa, kun na pa mpui nzei tun lu wangchang lu se. Kane tei a pang chi sang ze pak lu se du. Mpuiki ge tei kerai pak hedau dege, pechu wang dai ra peime, bezat tu mak ze hetei si de sui. Ngau ngaume du ngki ro, ngau ngaume du nsa ro kau da sui. Da teipui a, heguang tew ra, heguang bam ge ntau ra hangge rai wang ra kabi pui du ze, pe kang bau ne mpuiki ne wang lu ze, ngki nam di se lei. Ngki ki lu ze pa ngki sau lu wang ne ga kunpui a, heguang bam ge ntau la lu se lei. Chigum ze, namai ka anui herasam ki ze aige ngking ra hangge, mi kau ne, mak ke mi mpui ge nzei tun ze tat ti bau ze, nchua mai zene anui leader kibe chang lei. Nchua na zene anui ne mpui peu kibe chang lei. Chidane peize ndai ze kesa ze bam mei lene, du ning pai ning ni za lokpat lu ze du kau ki ge ketha rang king ai ne lau. Nang dui pia ra wang de zene chiza ketha ne lau. Zene nchi lu lei. Chidane, anui kibe ze anui lu tei gai ra hangge, anui chu ndai zeu ge, mi meu ze, ndai zeu ge anui chu tiak ze, ndai mai lume bau ningnui pau rega sang de lei. I a lung neu ge ningnui suage mâ kibe salia ra hangge, sa chi ra bamme su du, i a sui siabe, i a lung neu ge, a gu grievances nang sui, nui suage pau gaibe ze, ningnui ngking gai lu ze, ningnui hangge i langbe chang gu lei kacheube ze, ya ningnui suage ai salia gai lei. Mâ sa chi gu leu na misongga ze sa ra du lam lei kagene, a dage i sa chi mak ziegene, aide ya lung neu ge, a lung neu ntew ze, a ra ta, a sui siabe rasam ningnui suage pau gai de lei. Na kat ge cheu ze kelam ki ta da da. Namai raitube tew zang na ram hegulu ge wang ai da. Na ram hegulu ge wang aibe ge, i nnum makbe gene, i kaheguibe gene, chamcheibe environment na ram hegulu ge ngau lu ziegene, a sui gesang lei, anui ziene puipeu tew lu, anui Herakam puiname tew lu lei, i lei ze. Anai ram hegulu du ngau gai ma, Herakam gu program du ndai zeu ge mei ze aigene kibe ta leine du tekeu kam da. Kakleu su du mi hangge mâ gabe ziegene, mi dage nsang makbe ziegene, anai ram hegulu du ngau ma, ngau ai lu, mi sui gesang. I ne kaheguibe gena, aigumbe riâ du nchi chang bam ra gum, aigumbe riâ du environment i mak ra gum, ya cheu ze ning ai da kane wang ai dege, ekdum, chamcheibe gu, i nnum makbe gene, ngau lube gene, na ram hegulu du du mi sui gesang lei, acheu ze kedei lei, kacheu ze lung ra de lei, kacheube a lung ge, i lu tau gai lu ze ningnui suage pau lei, na da pei ze na ram hegulume pei lei du. Aisona i ze, aisona di ze, tie ze, pei ze bam ra hang, anui peu Tingwang ne hingnam gai lau. Zai, namai tingnai mipui ge aige, anui gu charity program ge, wang aime bau. Ningnui ki gene, ningnui nâu na dagene, i ze tatpat lu, namai charity program ge samkibe, leukibe, tew lu, ningnui wang dai dezaine du pei ze, aisona kibe, ningnui ki ge, ningnui kok sau gai, ningnui piak sau gai, ningnui zeibam sau gai, ningnui lu tampui sau gai lu wang bam le su du. Tew ngam lak ze bam le su du pei ze, namai ka gu charity program gene, Hera ne ngau makbe gene anui lungsui hang, Hera ne ngau makbe gene anui bata hang, Hera ne ngau makbe gene anui chiam hang lu pei ze, aisona kibe pei gai ze, anui sam, anui leu, anui ruak aiso di ze tie ze pei bam lau kacheube. I ne tew mena du anui peu Tingwang dage pau gai de lei, a lam i tew ze. Daze, i keneibe sa ra hangge misongga lamui lei, kagene i ze sa chi makbe ziegene,